Konkorrente na'in 57 maka aplika ba vaga Tribunál Supremu da Justisa no Tribunál Rekursu. Juís na'in haat ne'ebé hetan suspensaun seidauk iha serteza aplika ba vaga ne'e. Iha inísiu fulan Jullu tinan ne'e, Komisaun Rekrutamentu Juís ba Estabelesimentu Tribunál Supremu da Justisa hahú loke konkursu ba rekrutamentu juís ba Tribunál Supremu da Justisa no Tribunál Rekursu ho totál vaga 15. Husi vaga 15 ne'e, juís na'in neen ba Tribunál Supremu Justisa no juís na'in sia ba Tribunál Rekursu, no vaga referida taka ona iha loron 31 fulan Jullu ne'e. Membru Komisaun Rekrutamentu Pedro Camões hateten, to'o iha data ikus ne'e, totál konkorrente ne'ebé konkorre hamutuk na'in 57 maka aplika ba vaga ne'e, na'in 22 aplika ba vaga Tribunál Rekursu, no na'in 35 aplika ba vaga Tribunál Supremu da Justisa. Konkorrente sira konsege hotu-hotu kuaze interesadu apply ba be vaga rua, vaga ida ba Tribunál de Rekursu, ne'e númeru 22 pessoas, sira hotu-hotu juís karreira sira. Entaun sira iha ne'ebé mak seidauk, durante ne'e seidauk konsege promove, sira mós apply ba konkursu ida-ne'e. Entaun, husi 22 ne'e, ida ami rona fizikamente entrega sentru formasaun. Ida-ne'e maka tékniku sira atu konfirma, loos. Agora, se sira envia duni ba Portugal, ida-ne'e ami seidauk bele konfirma, tanba depois sira sei júri sira internasionál sei haruka informasaun mai, só semana ida-ne'e ami bele hatene númeru aplikante ba Tribunál de Rekursu nian loos duni 22, ou keta liu. Tanba balu fízika dokumentus mak ne'e, mas eletrónika ne'e obrigatóriu manda ba Portugal. Bainhira konfirma kona-ba juís na'in haat ne'ebé hetan suspensaun karik aplika mós ba vaga referida, membru Komisaun Rekrutamentu ne'e la fó esplikasaun detalle kona-ba asuntu ne'e. Ami labele fó detalle, mas dehan ba públiku katak hotu-hotu tuir. Sira hotu-hotu majistradu sira, tanba sira númeru totál iha Timor ne'e iha 30 e tal de'it, se sira 35 tama ne'e sira hotu-hotu tuir. Até agora, sira tuir hotu, la iha exesaun, la iha limitasoens. Basta sira reúne 10 anos liu, sira ba Tribunál de Supremu. Se sira 8 anos liu, sira ba Tribunál de Rekursu, ne'e ba majistradu sira. Konkorrente na'in 57 ne'ebé komisaun fó sai ne'e, sira ne'ebé submete dokumentu direta ba iha Sentru Formasaun Caicoli, kona-ba submete liuhusi via eletrónika direta ba júri sira iha Portugal seidauk iha informasaun. Komisaun Rekrutamentu Juís ba Estabelesimentu Tribunál Supremu da Justisa sei halo selesaun dokumentu ba kandidatu sira-nian iha fulan Agostu nia laran, hafoin ne'e sei iha prazu loron 15 ba kandidatura sira atu hato'o reklamasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.